Welǧin imahat i teččur ṣṣala inejmuɛen Rabeḥ Ɛisat n Usqamu Aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, am wakken d-iḍra ass n letnin 2 furar 2015. Aṭas n wid i d-iḥeḍren timlilit-agi berra lɛada neɣ session extraordinaire i d-yewwin ɣef uḥric n tezmert i yellan i tazwara tettwahegga-d i wass n 26 yennayer iɛeddan, meɛna tettwawexxer mbeɛd imi anemhal n tezmert n lwilaya d win n sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir ɣaben ɛla xaṭer ruḥen ad d-ikkin yiwen unejmuɛ di teɣlift n tezmert di Lezzayer, ɛla ḥsab uselway n l'APW Mass Ḥusin Harun i d-ibeggnen lɣiḍ-ines ɣef waya. Mass Ḥusin Harun, deg wawal-is, yenna-d yella yumen ad tbeddel lḥala neɣ ad ibeddel wudem di sbiṭrat n Baylek, imi yettwali isenfaren i d-thegga ddewla, meɛna i taggara iwala aṭas n leɛyubat i mazal ttilin, anda imezdaɣ ur ttafen ara ad dawin i ttawilat n Baylek, i lweqt ideg kulci yella di privé, meɛna s lexlaṣ. Docteur Mṣella, aselway n tesqamut n twennaḍt n tezmert, i d-iẓuren netta d yimdukal-is ttawilat udawi di lwilaya, yefka-d yiwen n ṛṛabul n tmanya tewriqin anda d-ifesser leɛyubat akk i d-tufa tesqamut-agi-ni deg umkan, gar-asen anqas n yimejjayen neɣ les spécialistes, leɛḍilat di lebni isenfaren n weḥric n tezmert, lexṣaṣ n yimejjayen n ṛṛadyu ladɣa di sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir. Anemhal n weḥric n tezmert ihegga-d i tama-s yiwen n ṛṛabul n 249 tewriqin, anda d-ifka tikwal s ttṣawer amek tteddun isenfaren n lebni n sbiṭrat d ttawilat nniḍen, akken d-ifesser ula d netta leɛyubat n weḥric-agi-ni d wamek i ten-yettwali. Tufrint i iheddren s yisem ukabar le FLN tewwet-d di lqella n leqder i ttemlilen les élus neɣ ufrinen di leqdic-nsen, u tenna-d teḍmeɛ akken l'APW ad d-theggi timlilit anda ara sen-id-terr azal. I tama-s, tarbaɛt ukabar le RCD tewwet-d i temlilit-agi akken kan tebda, imi ɛla ḥsab-is ur d-iban ara ayen yellan d lɛejlan deg-s. Win iheddren s yisem n terbaɛt-agi yenna-d akken amer d lebɣi timlilit am tagi ad d-tili asmi akken tella ccedda f imuḍan, imi llan isulag neɣ les grèves di kra n sbiṭrat. Ad d-nernu kan ad d-nini, timlilit-agi d tagnit i ɣur d-terza yiwet n terbaɛt i d-yennan thedder s yisem imezdaɣ, anda d-tewwi awal ideg teṭṭalab akken kra n yimḍebbren ad ttwakksen deg imekwan-nsen, u tɛelleq zdat n wexxam n l'APW yiwet la banderole ideg teṭṭalab ayagi. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.